Jangankan orang awam, tuan guru gin bisa sarak. Bujur. Kenapa? Ulun kada tahu. Buan pian nih. Ulun kada tahu. Pian nih. Bujuran lillahi ta'ala dah tahu. Ih, orang kada tahu pian nih. Ricok tunjuk apa? Iya bujuran tuh ulun kada tahu pian aja ricok orang beneran ya tadi. Bepala bener. Bujuran kada, ini kan kisah di dalam rumah. Kenapalah jah maka sawat basa sarakan, jangan dipikirkan habis jodoh ranai. Nah, kita tuh buai hidup nih nan dicari kebahagiaan, nan dicari itu kenyamanan. Mun berumah tangga kada nyaman gesen apa hakon lapian bertahan dalam keadaan hati yang sangat luar biasa sakit. Nah, ulun aja kada hakon bertahan mau hati sakit tuh pian. Jangan mun ada alternatif pilihan apa bertahan ya Allah. Ayuha malapas satu mat tapi dapat namanya mane. Nah itu orang. Ya memang pang rahatan malapas tuh pian sakit benar. Kenapa maka sakit? Yuk pasangan kita berapa tahun yuk pastinya ada kenangan manis di antara kita. Pas hendak malapas tuh rasa terbayang-bayang kayak apa baharinya memasakkan aku, kayak apa baharinya melayani aku. Tapi ngarannya sudah keadaan, mau tidak mau kita harus berpisah sampai di sini. Tapi tidak mengapa, perpisahan yang sebentar akan menghasilkan kebahagiaan yang hakiki. Pikiran positif aja bila melihat toh. Apalagi mun misalnya kelas orang alim berpisahan, sidin lebih tahu daripada kita. Nah makanya kita jadi anak murid jangan abut. Ini abut mau urusi pak guruan, kenapalah guru kita ya ngapa mau urusi pak guru atau jawabannya hidup mau urusi orang, jangan diurusi bang. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad sayyidis sadat wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi bi'adadil kalimatit tayyibat. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mencintai kepada mereka merupakan salah satu wasilah agar pijakan kaki kita saat menyeberang di sirat menjadi kuat. Sebagaimana sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, asbatukum 'ala sirat asyaddukum hubban li ahli baiti. Yang paling kuat pijakan kakinya saat menyeberang di titian siratal mustaqim di hari kiamat nanti adalah orang yang kecintaannya paling kuat kepada anak cucuku. Yang mulia para alim ulama, para tuan-tuan guru, wabil khusus ayahanda pengasuh majelis ta'lim ruhama'u bainahum, doakan beliau selalu sehat afiat, selalu dalam lindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Seluruh jamaah hadirin hadirat sekalian yang ulun hormati, yang ulun banggakan, mudah-mudahan sabarataan yang hadir pada kesempatan pagi hari ini dapat rahmat yang banyak dari Allah,
dan tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala dan dengan berkat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hari ini Allah takdirkan kita berkumpul ada di salah satu taman daripada taman-taman sorga, yang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza marartum biriyadil jannati farta'u." Apabila kalian melewati taman sorga, maka mampirlah. Mampir di taman sorga tersebut. Farta'u, tidak hanya mampir tapi ambil kenikmatan, ambil kesempatan yang sangat indah itu di taman sorga tersebut. Para sahabat pun bertakon lawan Nabi, wa mariyadul jannah, apa itu taman sorga? Maka Nabi menjawab, hilakud zikir, halakoh zikir, perkumpulan zikir ataupun halakoh ilmu. Ini merupakan jelmaan taman sorga yang ada di muka bumi. Allah Ta'ala itu menjadikan sorga di alam yang tidak bisa dilihat oleh kita. Secara umum kita orang awam kadang-kala melihat sorga, kecuali orang-orang nang dikehendaki Allah melihat berdahulu bisa melihat. Akan tetapi sorga yang sebenarnya itu ada jelmaannya di dunia ini, yang disebut sebagai taman sorga yang Allah letakkan ada di muka bumi. Seperti apabila kita tulak ke kota Madinah Al-Munawwarah, semoga semuanya dipermudah tulakan ke sana. Bila kita tulak ke Madinah, kita masuk di antara rumahnya Nabi dan mimbarnya Nabi, makomnya Nabi dan mimbarnya Nabi, itu namanya Raudhah. Raudhah itu taman sorga, jelmaan sorga yang ada di muka bumi. Kalau ditarik, mungkin garis lurus ditarik ke atas, bisa jadi di bujurannya Raudhah itu adalah sorga. Orang-orang bila sudah masuk ke Raudhah tuh kuler keluar. Seandainya manusia kadadaan di situ wae behinip lagi beramalan, nyaman, damai, tenang perasaan bila berbuat di Raudhah. Tapi kan kadakawa kita berandai di sana karena umat Nabi yang lain masih banyak maantri hendak masuk di sana. Kalau wayah ini kan orang batas reh masuk. Bilanya kada batas reh kada kau masuk, dan itu pun diberi waktu 20 menitan aja dibubarkan oleh askar. Amun bahari ada nang betul berduduk, bah salam berdiri, dan sawat orang lagi. Nah itu bahari, wah ini nyaman dah diatur oleh bubuhan askar. Cuman ya itu gunakan kesempatan bila sudah berbuat di situ, karena itu perumpamaan rasa-rasa sorga itu ada di situ. Nah selain daripada itu ada taman sorga yang lain yang bisa ditemukan di mana-mana, yaitu majelis dzikir, majelis ilmu. Walhamdulillah saat ini kita berkumpul ada di dalam majelis, maka ini merupakan taman sorga. Mudahan barakat berkumpul di taman sorga dipermudah Allah masuk ke dalam sorga. Amin ya rabbal alamin. Hari ini kita kumpul di dalam sebuah majelis yang diberi nama Ruhama Ubainahum. Di dalam Al-Quran kalimat ini disebut Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama ubainahum. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah. Bagaimana sifat baginda Nabi? Walladzina ma'ahu, dan orang yang menyertai Nabi, artinya sahabat-sahabat Nabi. Bagaimana sifat mereka itu? Asyidda'u 'alal kuffar ruhama ubainahum. Sifat Nabi dan para sahabat itu dua. Asyidda'u 'alal kuffar, tegas kepada orang kafir. Ruhama ubainahum, saling mengasih sayangi di antara mereka. Asyidda'u 'alal kuffar, tegas kepada orang kafir. Nabi dan para sahabat kada mau ikut-ikutan bagaimana keadaan orang-orang kufar pada saat itu. Harus berbeda.
orang beriman dengan yang tidak beriman harus berbeda, kada boleh sama. Tegas baginda Nabi, kada mau ikut-ikutan pekerjaan bubuhannya. Lana a'maluna walakum a'malukum, lakum dinukum waliyadin, agama masing-masing. Kada mau artinya umpat hanyut lawan bubuhannya, kada mau. Tegas, bujur-bujur tegas. Nah, tapi kita berbicara yang nomor dua, ruhama ubainahum. Sifat para nabi dan para sahabat mengasih sayangi di antara mereka. Coba lihat pian, kasih sayang para sahabat itu luar biasa. Ketika baginda Nabi diperintah untuk hijrah ke kota Madinah, dulu Nabi di Mekah 13 tahun cuma mengajarkan 2 kalimat syahadat, ditentang habis-habisan sampai hendak dibunuh baginda Nabi. 13 tahun belum ada perintah sembahyang, belum ada perintah puasa, nang diajarkan Nabi cuma menanamkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Barat liwar 13 tahun toh menanamkan tauhid. Nah makanya je guru bahari bila nyawa belajar tauhid jangan sekali tamat ampe. Belajar sifat 20 tamat buliki pulang. Tamat buliki pulang. Nabi je 13 tahun menanamkan tauhid kepada masyarakat saat itu di Mekah. Makanya kada salah bah je guru je kitabnya ngingin tuh dibaca. Kada ada ngingin tuh aja orang membuliki supaya tauhid itu masak, bujur-bujur masak. Tauhid tuh bila kada masak pian bisa menyanyok keimanan kita nih. Nah makanya dibuliki, karena tamat kitab buliki pulang, tamat buliki pulang, tamat buliki pulang, kayak itu terus 13 tahun nih. Nabi diperintah pindah ke Madinah, sahabat-sahabat pun yang sudah beriman mau umpati jejak langkah Nabi. Kamana Nabi berpindah, umpat juga berpindah. Bayangkan pian orang muhajirin, orang Mekah itu, muhajirin itu sebutan untuk masyarakat Mekah yang mau umpati Nabi ke Madinah. Di Makkah bisi harta, di Makkah bisi rumah, di Makkah bisi kabun. Nabi berhijrah, umpat Nabi tinggal berataan, rumah ditinggal, kawala mangkot rumah, akal mangkot. Kada kau mangkot kita wahini gin kada kawa canggih itu alat-alat, kada kau hendak mendirek rumah, kada kawa coli rumah apong, kawa dilarutakan di sungai, merumah betajak kayak kada harapan, kada berekai. Apa tertawaan? Dimaklumi ya. Dasar pandir ulun kayak itu ya Pak. Ajal udah tahu lah. Kalau diubah-ubah, betul hok membujuri mukaannya, tetap apa ujungnya kena kakak itu. Ada kau membuang, ada kau membuang. Rumah ditinggal, kabun ditinggal, nang mana kawa dibawa itu jangan dibawa, sapaleh jadi bawa. Maka sahabat yang dulunya berharta umpat Nabi hijrah kada berharta lagi. Tapi lihat bagaimana ruhama ubainahumnya mereka. Sahabat Ansor nang di Madinah menyambut kedatangan orang-orang Mekah, mereka menampakkan kasih sayangnya kepada orang-orang Mekah. Sampai orang-orang Makkah tuh datangan ke kota Madinah, datangan umpat hijrah lawan Nabi. Apa yang dilakukan oleh penduduk Madinah? Maka pertama Nabi di sana mempersaudarakan mereka satu sama lain. Nah makanya ada, kalau kita mau ambil musalsal ijazah itu namanya ada ijazah musalsal bil muakhah. Sanad ijazah baangkatan dang sanak dunia akhirat. Ada musalsal bil muakhah. Itu disaudarakan oleh Nabi. Seikong orang Madinah dipersaudarakan dengan orang Makkah. Seikong orang Madinah dipersaudarakan lawan orang Makkah. Diikat ikatan persaudaraan oleh Nabi. Nah dalam riwayat itu tak tinggal seikong nang kadada bisi saudara. Siapa? Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali tak tinggal kadada pasangannya. Lawan siapa hendak bersaudaraan Sayyidina Ali? Maka Rasulullah mengatakan, ya Ali anta akhi fid dunya wal akhirah. Wahai Ali, ikam dang sanakku dunia akhirat. Langsung lawan Nabi bedang sanakan, mana Ali sapupu Nabi, mana Ali minantu Nabi, dang sanak pulang dunia akhirat lawan Nabi. Double Sayyidina Ali dapat. Menang lain kan lawan nang lain-lain pasangannya ada masing-masing kayak itu. Nah makanya bila pian mau ambil musalsal itu ada guru biasanya mau ucapkan
anta akhi fid dunya wal akhirah, ikam je guru dan sanakku dunia akhirat. Itu memang zaman Rasulullah sudah dicontohkan. Nabi mempersaudarakan antara Ansor dan Muhajirin. Setelah mereka dipersaudarakan, apa yang diberikan oleh orang Ansor kepada orang Muhajirin? Orang Ansor membagi dua harta mereka. Rumah dipersilahkan, saudara tadi 4 berdiam di rumah. Kabun dibagi. Nah, ini kabun ulun ada 10 borongan, ikam 5 borongan, aku 5 borongan. Hakun kayak itu. Kenapa mereka melakukan hal seperti ini? Inilah nampak sifat mereka, ruhama ubainahum. Mereka berkasih sayangan di antara mereka sesama muslim. Nah, ini patut dicontoh oleh kita berataan. Kita sesama muslim, ayo pang bersayang-sayangan. Jangan sesama orang muslim acuh tak acuh. Kada baik nah kayak itu. Coba kita tuh belajar dalam hati ini memupuk rasa kasih sayang kepada sesama. Melihat orang tua, sayangi orang tua. Melihat nang anom, disayangi nang anom. Melihat orang-orang di pinggir jalan nang kada tapi gawiannya kada jelas. Bila ada gawian begawi, bila kada ada begawian berenai. Kasihan kita melihat siapa nah hendak hidup sakit, hendak hidup susah, hendak hidup miskin seperti mereka. Kadada, tapi takdir Allah nang memilih inya hidup nang kayak itu. Kita sebagai muslim tuh ada rasa iba, prihatin dalam hati. Marasnya pang orang ini. Namun nyepian tuh bisi maras lawan inya, basa dia pang di mobil tuh duit. Basa dia duit berapa guru? Jangan pang Kapitan Patimura beumuran. Ini bila bersadakah hingga Kapitan Patimura, bila celengan lalu aku tahu di jam malaikat nyata 2000 dah, mungkin ada 1000 2000 langganan. Jangan lagi nang kayak itu. Ayo pang tingkatkan sedekah pian tuh, ditingkatkan nilainya, tingkatkan nilainya. Jangan beumuran sedekah kayak itu aja. 5.000 kah, naikakan dulu rajin 2.000, naikakan 5.000 atau kawa 10 kali lipatnya. Pokoknya bila melihat ada pengemis, melihat ada orang minta-minta, melihat ada orang yang memerlukan bantuan, 10 kali lipat kah ditingkatkan. Celengan lalu kayak itu juga. Ini celengan lalu dicilingi wara. Lalu dicilingi wara. Umat aja celengan, nasib ngaranku aja celengan, dasar dicilingi orang wara. Jangan kayak itu. Tapi memang banglah barat, bersedekah itu memang barat. Bibinian itu syaitannya cuma 10. Lalakian nih melihat binian setan tuh 10 nang menggoda kita. Jadi tuh lihati jalakian mau timuhannya bungasnya, mau tuh lihati anunya, awaknya, haratnya, itu 10 setannya. Tapi kalau amrot 14 setannya. Tahu lepian amrot? Amrot itu lalakian, tapi muhanya kayak bibinian. Bejenggot kada, besisingot kada. Muha kayak binian, bungas. Itu setannya tak banyak pada binian. Lalakian nang muhanya mirip binian itu banyak ditaksir oleh lalakian juga. Bujuran. Amrot tuh tak banyak setannya pada binian. Binian 10 aja. Tapi ada yang paling banyak sedekah. Berapa setannya yang menggoda? 70. Makanya pian bila hendak bersedekah tuh bila lambat ngaluarakan bisa kada jadi. Mulai rumah bina musteha, aku aja kena bila celengan lalu 50 kena buat ya. Mulai rumah itu nang 70 nih berperang sambil pian berjalan menuju majelis, sambil pian berjalan menuju masjid, diperanginya. Niat 50 tuh diwaswasinya. Banyak encaa 50 tuh. Lapah mencari kehujungan wadai 50 tuh. Dikukurangi pangsala lawi sedang karena sampai ke majelis celengan lalu tahahar terjumput duit Dr. Idham Khalid ini hiji kan buat renai mulai di rumah 50 akhirnya jadi 5.000. Makanya bilanya hendak beramal baik itu dilakasi bilanya lambat diaur oleh syaitan. Apalagi kelasnya sedekah 70 nang pian lawani syaitannya kada gegembangan. Makanya bila orang tuh penyadakah hidupnya itu berarti lulus terusnya
malawani nang 70 nih. Luar biasa nih tak. Nah yuk anak siapa nangis. Uyuh bener itu tak bersedekah tuh 70 nang kita lewati 70 ikung. Nah jadi para sahabat Nabi dan para sahabat memiliki sifat ruhama'u bainahum, kasih sayang di antara mereka. Ini harus kita contoh pulang dari majelis ini, apalagi pian rutin duduk di majelis ini, nama majelisnya ruhama'u bainahum, sifat pian harus kasih sayang kepada sesama muslim. Kasih sayang itu, kasih sayang bujur-bujur bersayang-sayangan lawan sesama muslim. Berarti kada boleh bakalahi lah guru, kada boleh. Mun bakalahi jua barilaan, barilaan. Kada ada pang manusia nih nang kada bisa bakalahi leh, kecuali orang-orang tertentu aja. Mun kayak kita nih rata-rata bakalahi, 2 laki bini aja tak kalahi. Ya, angkat tangan nang kada suah bakalahi 2 laki bini. Mulai kawin sampai hari ini nak ada suah bakalahi, angkat tangan. ada nama angkat tangan bujang. Lawan siapa? Anda bakalahi. Bujang. Amun nang sudah 2 lagi bini pasti suah bakalahi. Ya kada apa-apa bang, maklum aja, lumrah aja nang kayak itu tuh. Bahkan sampai bisa terjadi perceraian, maklum aja. Ujar orang tua bahari ada jodoh tak kawin, habis jodoh sarak. Kada tapi beminik-minik, kenapa leh jam maka sarak jodohnya habis. Tahu lapian rahasia di balik inya sarak, kada tahu kalau na Allah Ta'ala na lebih tahu ni jatuhan bagus sarak wayah ini daripada kaina. Sarak inya jangan tapi abut kita melihat orang sarak, inya tu rumah tangga inya jangan diurusi. Sarah inya hendak sarak ke apakah? Hikmahnya mun inya sarak pasangan bahanyar. Kan kayak itu. Jangan tapi abut. Jadi bini ini aur sarak haja lawan laki. Nang apalagi nang dicari pian kada tahu apa nang dicariinya. Sampai hari ini aja 3 aja kumpulannya laki ujar. Apalagi nang dicari jar laki bunga-bungasnya hara-haratnya. Itu nang dilihat kisengnya oleh pian, nang merasakan dalam rumah inya. Tahulah kita isi dalam rumah nang kayak apa. Muha lakinya bungas, orangnya panamparan. Lakinya bungas, orangnya katuju menjablay. Wajar dong bibiniannya protes, aku kada hendak belaki nang kayak itu. Tepian jangan mau urusi, itu urusan orang. Jangankan orang awam, tuan guru gin bisa sarak. Bujur. Kenapa? Ulun kada tahu. Buan pian nih. Ulun kada tahu. Pian nih. Bujuran lillahi ta'ala dah tahu. Orang kada tahu pian nih. Ricok tunjuk apa? Iya bujuran tuh ulun kada tahu pian aja ricok orang beneran ya tadi. Bapaklah bener. Bujuran kada ini kan kisah di dalam rumah. Kenapalah jah maka sawat basa sarakan jangan dipikirkan. Habis jodoh ranai. Kita tuh hidup nih nan dicari kebahagiaan, nan dicari itu kenyamanan. Mun berumah tangga kada nyaman gesen apa? Hakon lapian bertahan dalam keadaan hati yang sangat luar biasa sakit. Ulun aja kada hakon bertahan mu hati sakit tuh pian. Jangan mun ada alternatif pilihan apa bertahan. Ya Allah. Ayuha malapas satu mat tapi dapat namanya mane. Itu orang. Ya memang bang rahatan malapas tuh pian sakit benar. Kenapa maka sakit? Yuk pasangan kita berapa tahun yuk? Pastinya ada kenangan manis di antara kita.
pas hendak malapas tuh rasa terbayang-bayang kayak apa baharinya memasakkan aku, kayak apa baharinya melayani aku. Tapi ngarannya sudah keadaan, mau tidak mau kita harus berpisah sampai di sini. Tapi tidak mengapa, perpisahan yang sebentar akan menghasilkan kebahagiaan yang hakiki. Pikiran positif aja bila melihat toh. Apalagi mun misalnya kelas orang alim berpisahan, sidin lebih tahu daripada kita. Nah makanya kita jadi anak murid jangan abut. Ini abut mau urusi pak guruan, kenapalah guru kita ya? Ngapa mau urusi pak guru? Atau jawabannya hidup mau urusi orang? Jangan diurusi bang. Sarah sidin, nah sidin lebih tahu daripada kita. Makanya jualan tadi nama nyandang tuh sidin lain pian tahu di luar aja. Sidin nama nyandang di rumah ya pak. Nah ada tahu kita. Nah, ya. Paham lah sudah. Nah, artinya baranai ha, nah, jangan terlalu muntungan. Mbak bujur juga kita nih ketujuh mau urusi rumah tangga orang. Sudah nang rumah tangga seorang kada tapi tak urus rumah tangga orang pak iyanya mau urusi. Itu tuh manusia wah ini. Hungang tuh ditampakakan bener. Asli ulun kada tahu na pian jari cok tunjuk tadi. Ricok tunjuk ricok ngopo. Dah mayo dah. Hidup jangan bakalahe basayang-sayangan aja gen, basayang-sayangan. Ya Allah ya Rabbi. Nah, pada kesempatan hari ini kita diizinkan Allah duduk di majelis, berkumpul lawan orang alim, berhadapan lawan orang alim. Banyak faedah yang kita dapat bila sama majelis dengan bubuhan sidin. Utamanya dalam hadis nang rancak ulun sampaikan di mana-mana. Nabi pernah bersabda kepada Ibn Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud nama beliau. Kata Nabi, ya Ibn Mas'ud, julusuka sa'atan fi majlisil ilmi la tamassu qalaman wala taktubu harfan khairun laka min itqi alfi raqabatin. Wahai Ibnu Mas'ud, ikam duduk di majelis ilmu satu mat kada menjapai pulpen, kada menulis satu huruf pun, itu lebih baik bagi ikam daripada memerdekakan 1000 ikung budak. Adalah nang japai pulpen hari ini dada nang menulis satu huruf pun kadada, tapi itu lebih baik pahalanya daripada memerdekakan 1000 ikung budak. Wa nadharuka ila wajhil alim khairun laka min alfi farasin tasaddaqta biha fi sabilillah. Ikam janabi wahai Ibnu Mas'ud, mancangangi muhanya orang alim, maitihi muhanya orang alim, itu lebih baik bagi ikam daripada menyumbang 1000 ikung kuda untuk perang sabilillah. Seikung kuda 20 juta kali 1000 20 miliar. 20 miliar pian menyumbang, ada pahala yang bisa lebih baik daripada itu. Apa? Mancangangi muha orang alim. Nah, untung kada. Di mana pian kau mancangangi muha orang alim? Ya di majelis orang alim. Amun di tengah jalan belum tentu tatamu. Tapi kalau di majelis pasti ada nang alim, ada si muallim, ada muta'allim. Kedua-duanya ini bersarikat dalam kebaikan. Al muallim wal muta'allim syarikani fil khair. Nang ma'ajar lawan nang dilajari, dua-duanya bekerja sama dalam kebaikan. Di majelis kau mancangangi muha orang alim. Makanya rancak ulun padahi salah satu orang nang tamasuk untung di dunia ini nang babi balaki lawan orang alim. Nah itu untung benar tak? Nah makanya mendengar orang alim sarak lawan bininya itu kesempatan emas sebujurnya. Artinya sidin kada ada lagi bini lo ku kawa mendaftar. Nah dinto nyaman untung pian tapalaki orang alim kada muhasidin jangan diitihi mulai kepala sampai batis kawa mencangangi. Untung benar pian.
Tambah lagi menjadi bini orang alim tuh bakhidmah lawan sidin, membantui sidin, malayani sidin, liwar genalnya pahalanya. Orang hanya sekedar bakhidmah di majelis sidin aja berkahnya luar biasa. Sampai disebut orang-orang nang ketujuh bahadam lawan orang alim kaina ada anak cucunya nang dipilih juga jadi orang alim. Bahadam mun orang alim nah di majelis maamparakan hambal, menyiapkan sound system, menyapuiakan ratek. Itu bahadam, salah satu contoh bahadam. Maaturakan parkir, maaturakan jalan, menyusuniakan sandal. Itu bahadam ngarannya. Orang-orang nang ketujuh bahadam itu biasanya hadiahnya anak cucunya diberikan Tuhan ada orang alim. Di mana dalilnya Gorojar? Ada dalilnya. Coba kita buka manakib Imam Ghazali. Imam Ghazali itu jangan pian kira turunan orang hebat. Imam Ghazali itu Abah Sidin orang biasa. Coba kita baca dalam manakib Sidin lah, Tarjamatul Ghazali, manakibnya Imam Ghazali. Nah di sini disebutkan di awal kitab Ihya itu disebutkan bagaimana manakibnya Imam Ghazali. Nah kita sedikit mengambil pelajaran di sini. Kayak apa abahnya Imam Ghazali supaya kawa jadi pelajaran kesan kita. Sifatu walidihi radhiyallahu an. Sifat orang tuanya Imam Ghazali. Nang sampai bisa bisi anak kayak Imam Ghazali itu nah kayak apa resepnya? Siapa yang kada kenal kealiman Imam Ghazali? Terkenal sebagai ahli sufi. Bahkan kitab Imam Ghazali Ihya Ulumuddin itu kata Imam Nawawi, kadal ihya'u ayyakuna Qur'anan. Hampir-hampir kitab Ihya itu menyamai Al-Qur'an. Hampir, kada pacang sama bang. Seandainya Quran tidak diturunkan ke muka bumi, tapi Imam Ghazali mengarang kitab Ihya, cukup Ihya itu jadi pedoman orang seluruh alam ini. Cukup, saking hebatnya kitab Ihya. Siapa nama mengarang? Imam Ghazali. Alim kayak itu terkenalnya seluruh dunia orang mengenal nama Imam Ghazali. Kitabnya dipakai orang di mana-mana. Kayak apa resepnya mencetak anak seperti itu? Nah ini jadi pelajaran gasan kita. Ada hubungannya dengan berkhidmah itu tadi. Bahadam pun orang alim tadi. Wayuhka dan dihikayatkan anna abahu bahwasanya abahnya Imam Ghazali kana faqiran salihan. Abahnya Imam Ghazali itu fakir, orang kada berduit, tapi solihan, orangnya soleh, miskin tapi soleh, kada sugih tapi pak ibadat orangnya. Abahnya Imam Ghazali itu la ya'kulu illa min kasbi yadihi fi amali Ghazali suf. Beliau tidak mau makan kecuali hasil daripada titik paluh tangan sidin seorang. Apa gawian sidin? Gawian beliau itu Ghazal suf, memintal benang. Gawian sidin memintal benang, benang wol itu dipintal. Gawian sidin memintal itu, makanya disebut Ghazal, kampung pemintal, lalu dinisbatkan Al-Ghazali, artinya kampung bubuhan pemintal benang. Abah sidin gawiannya kayak itu, kada mau makan kecuali hasil titik paluh seorang. Kada mau sidin minta-minta lawan orang, kada mau. Warok bujur-bujur orangnya. Jangan sekali-kali lah kita minta-minta lawan orang. Itu disebutkan oleh baginda Nabi, sekali kita meminta kepada orang maka Allah bukakan pintu kepakiran untuk selama-lamanya. Makanya jangan hendak minta-minta. Selama kita masih bisa bekerja, kenapa tidak bekerja? Ayo begawi, jangan minta-minta lawan orang. Karena diulah Tuhan jadi pakir berumuran. Lain halnya mun dasar kada kau begawi lagi. Orang ini batisnya buntung kedua-duanya batisnya. Imbah itu gawian di tangan ini kada ada bisanya sih din. Suruh menjahit kada bisa, suruh apa-apa kada bisa, kada ada kebisaan, batis buntung. Biasanya sidin batis ada nih kawa sidin memburuh. Ini batis tidak ada lagi kayak apa? Gawian kada ada lain sidin bisa. Mau kada mau sidin meminta, nah itu terpaksa sudah. Dan ini ada kejadian di dulu di area pemakaman Sunan Ampel. Wayah ini kada suah tetamu pengulun dulu. Ada orang batisnya buntung kedua-duanya. Jadi sidin bakursi roda. Karena kada kau begawi lagi, sidin meminta di area makam Sunan Ampel. Tapi subhanallah
si wali nang dohirnya pindah ke alam barzah menghidupi si orang na minta-minta tadi. Itulah mereka orang wali itu hidup. Orang wali itu kada mati. Nahnu jami'ul awliya la namut, kata Syekh Saman. Kami sekalian para wali ini kada pernah mati. Bal nankulu min darin ila dar, tapi kami hanya pindah dari negeri dunia ke negeri yang tidak bisa dilihat oleh orang-orang dunia. Pindah aja. Wa idza muttu, kata Syekh Saman, apabila aku sudah mati, fa'tu ila qabri, datangilah ke kuburku. Fa inni asma'ukum, aku mendengar bacaan kalian. Aku mendengar, jasa Saman, apa yang kalian baca di hadapan makamku, aku mendengar, datangi makamku, kata beliau. Jauh makam Syekh Saman di Baqi', di samping Masjid Nabawi. Bila subuh dibuka orang ke Baqi' itu nyaman subuh bang, tengah hari biar betul hok panas. Maka Madinah ini bila panas panas benar, bila dingin dingin benar. Lain kayak Makkah, mau Makkah kan santai aja. Nah di Taif santai kan, mau di Taif tuh biar panas tapi tetapnya sejuk, itu di Taif. Tapi bila dingin Taif tuh ada kisah hai beudu aja banyu es di Taif tah. Mudahan naik berataan ke Makkah Madinah nah. Mun kada marasa kada tahu kena lam yadzuq lam yadri, kada marasa kada tahu, jangan dirubah maknanya lah. Lam yadzuq lam yadri, mun kada merujuk kada mau jadi ya. Jangan dirubah. Ibu buhannya rajin bisa kayak itu, mau benar jurang di pondok buhannya bisa kayak itu. Bila ujungnya ii juga diulah buhannya artinya pala benar jurang. Jangan keluaran hadis-hadis sedang ada tapi mangaruan tak, tapi i'rabnya lengkap bang. Buhannya latihan cuma hadis iincaan buhannya maulah. Laisal fata bila sangkadi buhannya. Laisal fata bila sangkadi fa idza gataltum pagaruha. Tidaklah dinamakan seorang pemuda bila kada basangkadi, fa idza gataltum, maka apabila kagatalan oleh kalian, pagaruha, maka garu oleh kalian akan dia. Itu di pondok biasanya nang kita. Ad-dunya jabak, paman tajajak pakat tajarat. Nah, dunia itu jabak, siapa tajajak pasti tajarat. Idza kanal awaku rinkutan au sinqalan au qaturan au kasamutan fa'ubatuhu bil urut. Nah. Apabila awakku rinkutan, sinqalan, katuran, kasamutan, maka obatnya berurut. Gitu. Ingat tadi di pondok bahari baulah gitu. Macam-macam buhannya. Tapi nang di syahid anak pondok i'rabnya lengkap. I'rab tuh maatur nang main nahu sorof tuh nah. Karena nah ini idza kana, idza ni bahajat kedua PL, karena ada isim kana, ada habar kana. Nah al awaku isim kana, rinkutan khobar kana, au atop sinqalan, katuron, kesamutan. Oh kayak itu. I'rabnya lengkap di pondok bahari itu. Mumpian kada mengerti lah kok di i'rab leh. Bapak juga guru nih membahas i'rab, lain pembahasannya di kampung orang kada mengerti i'rab. Kada ulun layau sedikit aja Pak. Nyamun nang pondok tak kori hengai nya mengerti. Kayak itu aturannya tah. Bahari pemulaan masa pondok buai minik juga. Minik apalah kayak apa lijer hati orang baca kitab gundul tuh rumusnya. Sekali mbah dilajari paham mai, oh bila tatamung ini kayak ini rumusnya, tatamung ini kayak ini. Tahu kayak itu caranya, ada nang aturannya tah. Nah dintah. Kembali ke kisah tadi, kemana layaunya lah. Jadi sidin abahnya Imam Ghazali ini orangnya kada mau makan kecuali hasil usaha tangan sendiri. Wa yatufu 'alal mutafaqqihati wa yujalisuhum. Dan amalan abahnya Imam Ghazali katuju bakuliling mendapati al-mutafaqqih, orang-orang al-mutafaqqihah, orang-orang yang ahli fikih, orang-orang na'alim. Gawian abahnya Imam Ghazali katuju mailangi di mana ada tadengar orang alim. Bila ada orang alim bailang sidin, bila ada orang alim batamuan sidin wan orang alim tadi. Wa yujalisuhum, dan katuju duduk di majlisnya orang alim.
Nyatailah duduk di majelis orang alim nih beberkat benar, mun duduk di majelis orang bungol kada beberkat. Nah, nom bungol bepandir didangari kada beberkat. Ini orang alim nan didangari. Abahnya Imam Ghazali katuju baelang wa orang alim, katuju ka majelisnya orang alim. Nah, ini amalan-amalan sidin. Sehingga kayaknya ujungnya menghasilkan anak kayak apa resepnya tak? Wa yatawaffaru ala khidmatihim, dan abahnya Imam Ghazali ini katuju benar berkhadam kepada orang alim. Di mana ada majelis orang alim, sidin kada hanya duduk tapi manggini ibasi simpun di majelis itu, manggini imam barasih di majelis itu. Ini gawian abahnya Imam Ghazali. Wa yajiddu fil ihsani ilaihim, dan abah sidin ini bujur-bujur berbuat baik lan orang alim. Kada bisa ma'iktirat orang alim, selalu berbuat baik kepada orang alim. Bahkan beliau wan nafaqah bima yumakkinuhu alaihim, dan beliau memberikan apa nang kawa dibari kepada orang alim. Jadi gawian sidin mailangi orang alim, duduk di majelis orang alim, bakhadam lawan orang alim, sungguh-sungguh berbuat baik lan orang alim. Di antara berbuat baiknya beliau katuju bababari lawan orang alim. Bukan orang alimnya na minta, tapi sidin na memberi orang alim. Bila tatamu tuan guru, sidin bahadiah. Bila tatamu tuan guru, sidin bahadiah. Bahadiah. Mun gurunya mau menerima, alhamdulillah. Mun kada mau jangan dipaksa. Ya, ada guru yang kada mau menerima karena sidin banyak berduit. Kada mau menerima sidin. Unjuki amplop ucapi sidin tuh, aku banyak tuh hai berduit. Kamu kedusah bari aku simpan aja duit tuh, senikam aja. Ada guru nang kayak itu mbak, harta sidin miliaran, bawah ranjang aja berapa miliar bandak duit. Kada di bank, ada sidin di bawah ranjang bandak duit. Masya Allah lah kayak gitu nyaman bener, sukih duit kada kawadahan. Mudahan lah kita dipanduitan barataan. Memang duit tuh kada dibawa mati bang, tapi mun hidup kada berduit rasa mati. Ini bujur juga, hendak bapak-bapak kada kawa yo, ada kawa, mau ngot dari bisi duit, nukar rokok kada kawa, nukar napa-napa kada kawa, kadanya nyamanan orang kada berduit. Makanya duit ini termasuk sesuatu yang ajaib, mulai dulu sampai sekarang. Bil fulus kullu syai'in tambus. Dengan duit berataan bisa ditambus. Orang hendak naik haji pakai, orang hendak umroh pakai, manaiki haji bang. Aiman jujur mah haji pakai duit kada? Nah duit kada hakon bang mah haji dijujur pakai napa-napa duit jemaah haji. Nah, sarabanya pakai duit orang. Mudahan nah hadir berataan panduitan. Bacari kada lapah, gawiannya sedikit, duitnya banyak. Nah, dintah. Berdoa itu jangan alang-alang. Kayak itu mintawan Tuhan. Tuhan itu maha kuasa. Berdoa aja pian, jangan alang-alang. Ya Allah, jadikan ulun orang sugi sampai 100 turunan. Bersugi jangan 7 turunan, dia 100 turunan minta. Jangan alang-alang. Nah ini gawian abahnya Imam Ghazali. Wa annahu kana idza sami'a kalamahum baka wa tadarra'a wa sa'alallaha ayyarzuqahu waladan wa yaj'alahu faqihan. Abahnya Imam Ghazali ini apabila mendengar pandiran orang alim, bila dengarakan orang alim di majelis, orang alim bepandir, orang alim baca kitab, orang alim baca ramah, baka sidin menangis. Parahatan orang alim baca ramah tuh sidin mahayati menangis. Bila mau sidin di majelis menangis, wa tadarra wa sa'al. Sidin wa tadarra memohon kepada Allah. Wa sa'alallah meminta kepada Allah. Pas hati sidin tadi inkisar, pecah, menangis. Waktu di majelis mendengar guru baca ramah menangis sidin saat dimana pintu langit dibuka. Menangis karena meratapi isi ceramah mahayati bujur-bujur. Pas sidin menangis, doa sidin cuma sebuting, meminta supaya anaknya dijadikan orang alim, orang paham agama. Itu doa sidin. Wa yahdura, dan
sering juga beliau ini hadir majalisal wa'dhi, di majelis-majelis orang berceramah aja. Tadi kisahnya Sidin hadir di majelis orang alim nang bermajelis membaca kitab. Orang alim yang baca kitab hadiri Sidin. Tapi ada juga kayaknya Sidin hadir di majelis orang kada baca kitab, orang berceramah. Sama aja Bang. Dan ini sama-sama pada metode dakwah. Ada metode dakwah yang bermajelisan baca kitab rutinan, ada yang dakwah itu yang sistemnya tablik akbar, keliling kemana-mana ceramah, ada yang kayak itu. Nah tapi ahsannya, lebih bagusnya kalau kita di benua kita sini lebih bagus, dan menurut pendapat ulun lebih manfaat benar bila kita majelisan itu bakitab. Ada rutinan kitab yang kita baca. Kada apa-apa, artinya hendak berceramah kuliling kada apa-apa, tapi ada kita tuh bisi majelis yang rutinan baca kitab. Nah, makanya guru kita memberikan papadah lawan kita, dikurangi berjalan nang tablik tapi Jasidin banyaki rutinan baca kitab. Itu manfaatnya lebih terasa. Saban minggu orang hadir membawa kitab, kita bacakan. Kena minggu dudi sambung pulang, ini manfaatnya luar biasa. Abahnya Imam Ghazali kadang hadir di majelis orang nang berkitab, kadang Sidin hadir di majelis orang nang berceramah biasa. Oratur ulung, bila bepandir tuh menggelegar kayak Habib Omar bin Hafiz tuh kan singa podium. Bila Sidin bepandir, wah semuaan jamaah itu tunduk mendengar. Masya Allah. Ada saatnya Habib Omar itu majelisnya al-wa'dhi, yang memberikan nasihat aja. Tapi ada juga majelis Habib Omar baca kitab, ada juga Sidin lengkap aja. Nah macam kayaknya Habib Jindan tuh, Habib Salim bin Ahmad bin Jindan. Wah itu orator ulung itu. Bila Sidin bepandir, luar biasa. Masya Allah. Berataan tunduk mendengar suaranya. Anak Sidin Habib Naufal bin Salim bin Jindan. Itu orator. Sampai cucunya Masya Allah bila berceramah, Habib Jindan, Habib Ahmad. Itu bila berceramah luar biasa. Memang keturunan orang-orang hebat. Nah ini abahnya Imam Ghazali kadang hadir di majelis orang berceramahan kayak itu. Sering hadir beliau. Fa'idha toba waqtuhu baka. Apabila sampai takana hatinya, Abah Sidin langsung menangis. Wasa'alallaha, dan beliau meminta kepada Allah ayyarzuqahu waladan wa'idhan, bahwa Allah menganugerahi seorang anak nang ahli ceramah juga. Apa yang terjadi? Fastajaballahu da'watih, maka Allah mengabulkan dua doa abahnya Imam Ghazali tadi. Doa Sidin pertama bila hadir di majelis orang alim, meminta supaya anak jadi orang alim juga. Bila Sidin hadir di majelis orang berceramah biasa, meminta supaya anak jadi penceramah nang luar biasa. Itu Sidin berdoa dua macam, Allah kabulkan kedua-duanya. Amma Abu Hamid fakana afqara aqranih wa imama ahli zamanih, maka Allah mengabulkan doa pertama Abu Hamid, maksudnya Imam Ghazali. Allah jadikan afqara aqranih, paling sufi manusia pada zaman itu, ahli tasawuf pada zaman itu, Imam Ghazali. Wa amama ahli zamanih wa imama ahli zamanih, dan beliau menjadi imam penduduk pada zaman itu. Allah kabulkan doa Sidin yang pertama bila hadir di majelis orang alim, meminta anak supaya jadi orang alim yang luar biasa. Allah berikan kealiman itu kepada Imam Ghazali. Doa yang pertama tadi kabul untuk Imam Ghazali hasilnya. Wa amma Ahmad itu dangsanak Imam Ghazali. Jadi Sidin bisi anak dua, ada Muhammad, ada Ahmad. Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Dangsanak Sidin Ahmad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Si Ahmad nih dangsanak Imam Ghazali. Imam Ahmad jadi apa? Fakana wa'idhan. Imam Ahmad jadi penceramah nang hebat. Imam Ghazali nang ahli mengurus masalah kitab, Imam Ahmad ahli baca ramah. Dua-duanya kabul.
tanfaliqus sammu idza istima'i tahdhirihi. Ajaibnya Imam Ahmad ini bila sidin baca ceramah, talinga orang tuli pun mendengar kepada ceramahnya. Itu nasana Imam Ghazali. Bila baca ceramah orang tuli ampih tuli. Karena bulik bahasa tuli pulang. Itu tambahan ulun bang lah bulik tuli bahasa atau kada tahu bang naponya di sini hinggarnya bilanya sidin baca ramah orang tuli ampih tuli. Sama tuh karomat Imam Ahmad Ar-Rifai gitu juga, Syekh Abdul Qadir Jailani gitu juga. Imam Ahmad Ar-Rifai itu jamaahnya banyak, baca ramah kada ada pakai speaker, bila orang tuli hadir mendengar talinganya. Syekh Abdul Qadir Jailani sama, majelisnya 70.000 manusia hadir, kada ada pakai speaker, kada ada pakai sound system, duduk di atas kursi Syekh Abdul Qadir Jailani, bila baca ramah nang tuli mendengar. Ayah apalah orang bahari itu ya nang anu ujar kai dihiga tadi mana kayaknya hilang. Orang dihiga tuh orang bahari itu jar kai dihiga tadi bocap karomat itu nampak benar. Kayak apa orang-orang bahari hendak ini ada, hendak itu ada. Itu orang bahari. Orang-orang bahari itu wah ajaib benar biar. Kamakah sekijip mata sampai. Itu orang bahari. Lah hasina cow aja bepingkot di bahuko. Kamana kayak kita kamakah? Kijim sampai ke Makkah. Orang bahari kita wah ini dah kawan kayak itu. Masuk di imigrasi, hulu paspor, ada visa. Bila kada lengkap di deportasi orang, keluarkan orang pada Arab Saudi. Kada kegempangan baharinya man. Zaman kada canggih tapi karomat ditampayakan Tuhan. Wayah ini zaman saraba canggih, karomatnya kada tapi ditampayakan lagi. Kayaknya diganti lawan kecanggihan. Orang bahari bila bepandiran kada perlu HP. Nah datang sidin. Enggih, duduk. Enggih, anu begaya aja kayak. Orang bahari bila bepandiran kada perlu pakai HP. HP-nya kada ada. Jadi bang kayak apa? Kontak batin aja bepandiran. Kayak Kiai Hamid tolah lawan Kiai As'ad Syamsul Arifin Situbondo, Kiai Hamid di Pasuruan, Kiai As'ad di Situbondo, jauh berapa ratus kilo Pasuruan ke Situbondo. Nah kontak batin aja, kontak batin bapak pandiran tuh. Le jar Kiai As'ad, kok aku kangen ya le sama saudaraku Hamid. Kan sidin bang angkatan dang sanak. Kok aku kangen ya le sama saudaraku Hamid. Nggih yai ja anak murid. Baucap pagi mbak sombian subuh baucap, sore datang ke Hamid ke Pasuruan. Kiai Hamid Pasuruan datang ke Situbondo. Takajud Kiai As'ad, Hamid, sungguh telingamu sangat panjang. Jar Kiai As'ad. Maksudnya telinga panjang, pandiran orang Situbondo mendengar. Kada je Kiai Hamid, tidak yai, lidahnya jenengan yang sampai ke Pasuruan. Lidahnya sampean yang sampai ke Pasuruan, lidahnya sampean itu yang panjang, bukan telinga saya yang panjang. Artinya apa? Sesama wali saling memuji. Pian nang harat lain ulun naharat kada Kiai As'ad, pian naharat ulun kada. Kan orang bahari kada ada pakai HP, kontak batin ya aku rindu datang seikong manunti. Orang bahari kayak itu. Ada kita wah ini bila hendak bepandir ke Makkah, kawa juga isi pulsanya. Isi paket datanya nanti Makkah aktifkan juga data roaming Arab Saudinya. Hanya ramau no bapisi hadapan Baitullah. Wah, nih aku lagi di hadapan Baitullah, nah kasihkan berdoa nah. Lo sambil tawaf lo kakak itu aja itu mau HP dia anu. Ulun perhatikan tidak hanya orang Indonesia nang ketujuh selfie, tapi seluruh dunia ketujuh selfie. Orang mana-mana bila di hadapan Baitullah nak cekrik. Kada orang Indonesia aja jualan berataan kayak itu kelakuan. Banyak hadapan Baitullah tuh kayak itu aja. Maklum zamannya sudah jadi maklum aja. No, sambil tawaf bepisian aja lawan ya yang beb bepisian. Nah yang ini Baitullah, yang ini di makam Ibrahim, yang ini ada Hijr Ismail. Itu sambil tawaf adalah dalam manasik orang melajari kayak itu tawaf.
Makanya kita ini lalu ngalih mencari haji mabrur, umroh makbulah, ngalih benar mencari pembakal lakuan macam-macam. Ada nanta putar-putar rahatan tawab, betul kada tawabnya nih, orang sebelah kiri ini tatap mengiriakan Ka'bah, ini kada Ka'bah di kanan. Apa gawian besilpe, nah ya apa kayak itu nah jangan kayak itu. Coba bela ibadat tuh bujur-bujur, apalagi pian pamulaan tolak ke Makkah, umroh pertama, haji pertama, bujur-bujur lapas dunia tuh berataan HP tinggal kayak aja bisa buhan trapel memfotowakan. Nah buhan trapel tuh ada nang tukang kudaknya spesial gitu. Jadi pian rahatan tawab ada aja fotonya kena rahatan bakuliling itu kada perlu pian foto-foto. Pian pertama kali itulah ke situ menggugurkan kewajiban pian yang pertama dibawa nang kayak itulah kada bagus jadinya. Nah lapas HP lapas tinggali di hotel sampai guru bahari menyambat napa jam jangan dipuruk jisidin, jam pacol juga bila sudah mengambil mikot tak mbah itu napa cincin pacol barataan dunia dipaculik kayak itu. Tilanjangi awak ikam jisidin lurut barataan pasang kain ihram, artinya napa simbol malapas dunia kayak itu. Lain mumpian saben bulan ke Makkah ya kurang lebih aja sambil besil pinang kayak ini pertama kali sayangnya rugi banget, rugi bener. Mudahan lakas ke Makkah Madinah. Di manakah jalannya, di manakah wadah kami ada ajaib pian sidin berjualan sayur bah mustahil ngintuk awam menyator haji, mustahil dagangannya aja dikit banget bibini ngeneh. Imbah itu orang menyatur haji dua laki bini sekalinya matinya bini nasugih ini deh. Kenapa pulang tadangar mati bini mustahil tukang sayur dari kawatulak ke Makkah. Ternyata bayanang si calon haji ini mati bini, inya mau ambil bini tukang sayur tadi. Pas tukang sayur tuh ditulakakannya, nih asa tak mimpi aja sih aku ke Makkah. Ujuran tuh udah kami jadiannya di kaluas itu dagang sayur aja orangnya. Tahulah pian dasar rezekinya hendak ke Makkah. Makanya ke Makkah nih misteri juga, rahasia juga. Banyak berduit belum tentu sampai ke Makkah. Belum tentu ada orang kada sing duitan sampai ya orang bawa tadi ada tahu urusan paspor orang berdataan orang bepokok awak sampai ya ke Makkah. Nah lintah sikit gila hampihan sikit ge bunyok kijun belum makan tahu lah. Bujur ulun mulai bangun di hotel tadi ada makan. Bujuran tak inge ulun goreng di sini tadi memaraki acara di Pesona situ goreng di hotel Pesona tuh memaraki lokasi kadada pang bisi bini parak sini jakanya. Kesah juga nah, kali ditawari orang mau juga guru zaman nyambung pandir pian tadi jorang pian bapada hendak bisi bini parak sini lokok aja kayak apa guru aja. kada ampun ulun ampun hati ulun sudah ada yang mengisi boy. Allahu Akbar. Nah kembali ke kisah tadi. Ya Allah ya Rabbi menghingal ya. Mana kisahnya yuk? Apanya tadi? Upo hendak babini pulang dibeliki. Imam Ahmad tadi kisah Imam Ahmad sebila sidin baca ramah orang tuli pun ampih jadi tuli. Masya Allah luar biasa benar sidin. Nah
dari cerita ini Bapak Ibu sekalian bisa kita ambil intisari. Apa intisari yang kita ambil dari cerita abahnya Imam Ghazali? Barakat rancak baelang lawan orang alim, barakat rancak hadir di majelis orang alim, barakat membantui kepentingan orang alim, barakat berbuat baik lawan orang alim, barakat katujuh bababari lawan orang alim. Allah hadiahkan dua doa yang beliau pinta kabul. Apa tadi yang dipinta Sidin? Minta anak jadi orang alim dan minta anak jadi ahli baca ramah. Kedua-duanya jadi. Imam Ghazali ahli dalam masalah kitab dan sanak Sidin ahli baca ramah. Pelajaran gasan kita badataan. Mun kita hendak bisi anak cucu nang membawa keberuntungan keberkatan sampai ke bawah-bawahnya beberkat, resep abahnya Imam Ghazali tadi harus kita samai gawiannya. Apa tadi resepnya? Ketujuh mailangi orang, kemudian ketujuh hadir majelis, kemudian ketujuh membantu orang alim, kemudian lagi berbuat baik lawan orang alim, lalu ketujuh bababari lawan orang alim. Itu resep yang digawe abahnya Imam Ghazali sampai kemudian mencetak anak jadi orang hebat. Silahkan kita jadi orang biasa, kada apa-apa, tapi bila kita kawa menggawi nang itu, tunggu saatnya Allah memberikan ada di antara garis keturunan kita tuh nang jadi orang alim hebat. Mustahil guru wae kami ini kawa bisi anak orang hebat. Aku orang biasa, umanya orang biasa. Jaba kami ini sekolah pesantren kada. Mau bisi anak hebat mau asal pian menempuh cara kayak abahnya Imam Ghazali tadi. Kada mustahil abahnya jaba, umanya jaba, anaknya soleh, anaknya alim. Kada mustahil itu. Anaknya wali, kada mustahil. Allah Ta'ala maha kuasa untuk memberikan semua itu kepada kita asal mau menempuh jalan seperti jalan abahnya Imam Ghazali tadi. Nah itu kesimpulannya tah. Jadi kehadiran kita pada saat ini, tarik kesimpulan satu, hadir kita di majelis yang bernama Ruhama Ubainahum, maka ayo kita sama-sama berkasih sayangan. Jangan berucau, jangan bakalahi, jangan bahual. Nang kedua, hadir di majelis ini insya Allah mendatangkan barokah. Barokahnya apa? Mudahan ada di antara anak cucu kita nang dijadikan Tuhan orang alim juga. Nah itu aja gin na ulun sampaikan. Minta ridho, minta halal, minta maaf atas segala kekurangan dan kekhilapan ataupun ulun begaya tadi minta rela. Mudah-mudahan sabarataan yang hadir diampuni dosa-dosa, dapat rahmat yang banyak dari Allah, panjang umur, sehat afiat, diluaskan rezeki nang halal, kada lapah mencarinya, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya barataan paasian, solihin, solihat. Kita barataan hidup berberkat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat. Hidup kita beriman, meninggal pun membawa iman, masuk surga bighairi hisab, dikumpulkan bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bijahin nabi wa ahli baitih wa bibarakati jami'il awliya fi biladil banjar wa bibarakati hadzal majlis al mubarak ya arhamar rahimin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaikum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.